Où suis-je? Qui êtes-vous? Eh bien, j'avoue que c'est une longue histoire. C'est une histoire épique. Un conte tragique sur l'amour, la passion et le meurtre de sang-froid. Ça va être captivant. Allez, les gars. Tendez l'oreille, carcasse décharnée. Au moins tous ceux qui peuvent écouter, je vais vous raconter une histoire pathétique. C'est celle de notre charmante mariée cadavérique. Pour rire, on va y passer. Mais la vérité, c'est dépassé. On peut se cacher et tenter de prier, mais quand le glas va sonner, on va le passer. C'était la plus jolie, ouais, la beauté du comté. Quand un homme mystérieux s'en vint à passer. De belle apparence, mais fauchée comme les blés. Voilà que notre pauvre petite en est tout de suite charmée. Quand son père lui dit non, pour elle s'en fut trop. Nos deux tourtereaux vont s'enfuir tout de go. Pour rire, on va y passer. Mais la déprime, c'est dépassé. On peut se cacher et tenter de prier. Mais quand le glas va sonner, on va te passer. Oh, c'est ça. Oh ouais, allez les gars, à vous. Ouais, j'aime ça. Ok, tiens, c'est à toi. Ils décidèrent de se rencontrer à la nuit tombée. Moutus et bouche cousue, un secret bien gardé. La robe de mariée de sa mère Lucie à ravir. Quand on est amoureux, c'est le bonheur qu'on respire. Il y a bien quelques petites choses qu'on adore encore. Les bijoux de la famille et aussi son or. Et à côté du cimetière, elle attend fébrile. Et la nuit est noire, ainsi soit-il. Elle est prête à s'enfuir, mais où est-il? Ensuite, elle l'attendit. Ensuite? Et là, dans l'ombre, est son amoureux? Ensuite? Son petit cœur bat très fort. Ensuite? Et ensuite, eh bien, ce fut les ténèbres. Quand elle ouvrit les yeux, la faucheuse était passée. L'argent disparut et son cœur brisé. Elle fit un vœu sous cet arbre allongé. Elle attendrait que son grand amour ne vienne la libérer. Quelqu'un qui viendrait demander sa main. Soudain, un jeune homme apparut enfin et lui fit la grande demande. Ce fut romantique, c'est l'histoire de la mariée cadavérique. Oui, on va y passer, mais la déprime, c'est dépassé.